Papalık, Venedik, Rodos, Memlük, Osmanlı. Aralarındaki çatışmanın tek bir hedefi var. Akdeniz'e hükmetmek. Evvela Akdeniz. Sonra bütün cihan bize yar olmayı bekler. Onlar Sultan Mehmet'ten beri Akdeniz'i kızıl elmaları olarak görüyorlar. Sizler Sultan Mehmet'in mirası olan Akdeniz gayesini emanet edeceğim yiğitlersiniz. Meydanı şehadette hak yoluna devam. Ya Allah! Ya Allah! Ya! Bizim Akdeniz! Fatih Sultan Mehmet Han müjdelemiş. Hızır'ın ilmi yolumuza ışık oldu. Benim kılıcım da Akdeniz'de fırtına gibi esecek ve büyük gayemize erişeceğiz.